endinika isitixo ke lo mfana qho ndimane ndiziyela phaa mos ngu-5-6 mos and nangixelela uba wandijolela njengoba mfitshane west kule height uzothatha i-10%. So hayi bo ndiva mayemyem uba mfana yajola ndiqonda okay ndinesitixo mos nayovula phaa ndatixa ndasikhupha isitixo ndathi tshwa kumatshini ndazivalela gqiba ndava bangena yeyi iqumqumu mabhebeza ndathi mna hello mabhebeza hello kwakundiphaa kuma-washing machine mos ndivulile nje wothuka umfana ndathi hayi ke semkhona mfana ndini ndaphuma ndazifeyintisa ayothatha amanzi bandikhwitsha hayi andivuka ituni lela eqhingeni funa uwina iklatsh ndayiwina iklatsh yahamba laa njakiro ndashiyeka ndaze yanditheni kuwe wena ndangatshonga uba wandijolela ndizawuluza u-10%. Ndaze ndicela undibeke phezu komatshini wandibeka esi sibhanqa sasiyoyoyo sendoda ndasiqhwaba ugqiba kwam ndalilapha bethu umntana abantu wandibeleka shem because niyambona mos uVovo uyilayithwethi wandibeleka wandishishubeza bethuni umjolo andifuni nobona lona ndaye entsindisweni ndayorababosha phaa ndathi rababoshe ramakhandara sandara Jesus umkhulu wena simane simemeza wena sidlulile. So yeah guys, there's a reason why uVovo is not dating. In one of the episodes she mentioned she don't like dating because amadoda ambangela stress amjolele. She also mentioned ukuthi we umntwana uyamfuna but ngendlela in vitro, not ukuthi alale bandla uyabonga amadoda aphulana umoya. Her auntie or her family keeps on reminding her of what her mom said before she passed on, wathi angathandani angalali ngoba lonto yombulala because of her situation. So yeah guys, uVovo namadoda yawashaya ke nje wanimuzwa kwivideo ethi wavelwa icendo ukuthi imphakamise imbeke phezu kwetafula wayiqhwaba ngempama. That brings us to the end of the video. Do leave your comment below and share your opinion. Guys, don't forget to watch ishow kaVovo edlala ku 161 every Thursday ngo 8 ebusuku. Bye.